Iyo lai iko rumah dukun ko, Bang? Tak salah iyo iko mah ni. Ai, bungku monyan rumah ni. Tengok kartu namo tu, Bang. Di suku sokong tadi. Ni ado, tabao. Mano, Bang? Ah, iyo, Bang. Ko deh, Bang. Mak Pono, Jalan Cubodak Busuak. Ah, ni iko, Bang. Pas, Mak. Alamat pas, Mak. Ah, iyo, Mak. Bang. Amolah, Bang. Langsung masuak, Bang. Tengok, Bang. Ah, molah masuak. Kun, apo mukasuik kalian datang kamari? Mintak pakasih, Kun. Hah? Mintak pakasih, Kun. Mintak pakasih. Lai ado kalian mambaok pitih, ha? Nyo barapo pitih tu, Kun? Pakasih 1.500.000. Mahal, Kun. Eh, dak ado nan murah doh, Yuang. Kalau sajundai barapo lah, Kun? Sajundai 2 juta. Kawan nan sabolah ko sia namo, eh? Jumas, Kun. Hah? Jumas, Kun. Jumas. Apo mukasuik ang datang kamari, Kapuyuak? Awak nak sajundai, Kun. Sajundai. Iyo. Barapo lah rogo sajundai, Kun? Sajundai 2.500.000. Naiak, Kun. Iyo. Lai bisa dikorting, Kun? Apo waang nan ka den gunting, ah? Yo, kok salah masuak, Bang? Iyo ni pokak dukun. Dukun pokak mah jadi ni. Ya. Abih bantuak gogo muncuang ni. Ko dukun mabuak. Capeklah, apo mukasuik kalian, wakatu den ndak banyak. Tawaran nan murah lah, Kun. Nan murah ndak ado, Kun? Waang mintak nan murah. Kini tarif lah nyanyiak. BBM biaso nyanyiak ni, Kun. Eh, tarif dukun iyolah. Sabanta, telpon masuak, yo. Aduh, telpon masuak, Bang. Sabanta, telepon masuak. Halo? Halo. Siapo ko? Nengsi, Dukun. Apo, a kaba ko? Iko ah, amak awak nak malahirkan, baa caro ko? Bisa, asakan cocok bayaran bisa. Yo, barapo tarifnyo kalau malahirkan? Kalau sonsang 3 juta, kalau normal 1.500.000. Oke, Kun. Kalau masalah pitih, tak masalah. 3 juta pun wak bayia, yang pontiang dukun copek kamai. Omak awak ko ndak tahan eleh, lanje bawuang ongok eh. Jadi kami baa caro, Kun? Kini den ka pai dulu manolong wang malahian. Kalian tunggu di siko. Apo ado urang tolong dulu, Kun? Kami ko lah di siko. Iko bayaran agak gadang saketek, pado bayaran kalian. Lah, den pai lu. Lamo-lamo sanak, Kun. Ha, ni. Ha? Iko kesempatan nome dek awak ko ni. Bonar, Bang. Ang manjadi dukun. Ha? Den asistennyo. Mantap, Bang. Pitmas. Apo tu, Bang? Piti masuak. Eh, mantap, Abang. Pasang baju ni. Oke, Bang. Mantap ni. Ambiak tu ah, pasang, Bang. Pasang, Bang. Baiko, ha? Lah bongang. Ei lah, ko mato den, ha? Ha? Cewek tibo ni. Nah, iyo, Ben, Bang. Apolah paralu mangkecek ka den? Pakai nah, Bang. Kun. Mandakeklah. Mandakeklah kamari. Olah, cukuik. Olah, jan gasek ramek kau ka situ. Tu kawan tu bahayo tu. Apo tujuan kau datang kamari? Berek ko mah, Kun. Awak dijodohan dek urang tuo awak. Awak tak nondak sabana doh. Oh, baitu. Iyo, jadi baa apo caronyo gitu, ah? Biar bisa ditunjuakkan jodoh awak tu sabananyo cam mano. Biar awak tu bisa berpatokan gitu. Biar awak bisa sobuik samo urang tuo awak sabananyo bukan inyo jodoh awak gitu. Oh, itu ja gampang. Gampang tu. Ah, cubo den tengok tapak tangan kau. Den nak maraso lah tapak tangan ni. Tabuka si Allah. Eh, iko den sobuikan ka kau. Jodoh ko nan paliang elok. Siapo urangnyo? Jan buek ambo panasaran jo. Oh, kalau kau nak obeh urangnyo. Dari ketek kau alun lahia kau lai. Ah, dari amak kau je kau lai. Kau lah ditatapkan jodoh kau. Siapo? Oh, urangnyo. Kalau mancarinyo ndak kan jauah-jauah bana pado kau doh. Hurup namonyo yang paliang ujuang, iyo namonyo I. Kalau di pangkalnyo J. Lai mangarati kau? Perasaan kenal lah. Ciri-cirinyo? Urangnyo basubang. Ampek salaman pogang tangan ini. Cubo den lai. Ayo ndak mangarati ang, mako jatah den liok ang. Cek den. Oh, lah jadi dukun lo ang yo, mangonten den. Ang pakai lo jas den. Ah, buka jas den tu capek. Capek buka. Tonang Kun, tonang Kun. Nangguang Kun, ah, nangguang. Indak bisa. Ko duit masuak lo, Kun. Indak bisa. Dukun palsu ang kiro. Oh, dukun palsu ruponyo. Oh, indak, Diak. Tu yang dukun palsu, Diak. Iko nan palsu. Mano yang batua ko? Iko penipuan namonyo ko. Ako saksi, Diak. Iko dukun palsu. Kawan abang saksi, Diak. Kaduo palsu, Diak. Kalau baitu, duo-duonyo ambo bawa ka kantor polisi. Angkuik, Diak. Tangguang-tangguang, Diak. Katigo je lah bawa lah, Diak. Capek, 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 capek. Ikuik den.